Nogo mai chariya bohok bukcha khai tuma pontro nung chabaiya hai da. No, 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 no. Bugo akhaila, akhaila, akhaida. Ready, action. Nung single da sakari kisa. Na subscriber rok bai malai kha. Da, da, hambai. Bo school ni la nara? Oh, da. So hello guys. Jotono haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Bosor puilani jotono picnic rok khailaio. Haini bagwi chwngbo picnic kotor khe khaimaya phano chikonsa khe khaina bagwi tini chwng nokni ongkhorwi tongo. Boro thangwi tong nungno sadi. Chwng cha bagano thangwi tongo. Picnic chathani sabo sabo tong kwrwi. Obo joto norok nugwi mano video no choyai nai tong. Hey guys, finally Mohabir cha bagano phai sokphaikha, abo se oro phaimani cha aswk nus nukya, khali khali jaga mang sita, hwnkhe yang side o biyang thang chwng saimaya tawi yang borok phaikhe na, omo hwnkhe gate nang yang ni puila entry, hwnkhe tho thang nailaigana yang o. Ma yang tamo pura kuphung lama. Yang bwtwi tamo naigana do no nai toni lama busuk jotoi tamo bahai. Buko yang boron cha bagan cha. He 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 to oro arok romoi chaiman ta picnic na. Te thangnai na. Tiki cha buskan thangnai. Oh. No chamani e iko sa yang se. Tabuk se chwng nugwi mano, thaijak khe chwng uansuk tongo, yang mung khe Mohabir cha bagan, tamo cha rok kwrwi hino, yango phai se saiman sibla. Yang tei kisa bwskang phai yango chwng nugwi mankha, cha bulai se kwrwi, mane buphang se ordek rok tanjak, bomo hai process tamo saimanliya. Tei kisa bwskang phai khe haino hai chwng nugwi mankha, yango cha buphang bulai gwnang ekdom naithothok wngjak, yango se main picnic khaima rok hino ang uansugo, tei bwskang thang nai gana phaidi. Puila khe chwng uansuk se maya, yang uansuk khe cha bagan bango hwnwi. Puila khe chwng khe kun se kwrwi hwnwi tongo, yang phai se iko. Yang nugwi mankha norok bui picnic rok khai thangmani. Abo se tamo wngkha, Rigna Women ni dol rok tom tom bai phaimani. Yang to asta kuchuk hachiya diba, hwnkhe tom tom to joto ni salai powerless gari ya diba. Hwnkhe aboni bagwi yang phai maliya, hwnkhe chwng tao teisa kiphilwi aro no aro ma thangsa hwnwi. O puila malaimani ta, yang rogo khai pura moja ta yang. Yang khai Mohabir cha bagano picnic khaina bagwi phai kho. Yang Rigna Women ni dol rok bo jaga achukna bagwi back cover bol tong nai gadi. Oi ko gana gini kisa cha buphang kaisa hinwi kwrwi. Bwrwi rokni kam hwnkhe tei tamo sa, jekunu jaga thakai chana nungna swkang photo, photo, photo. Picnic khaio hwnkhe wahan tohan pohan rok klangwi songwi yakwi chalaio. But Rigna Women hwnkhe nai nai di borok ni khai waisa be nok, nok ni simi no songwi tubu ma jat. Tan bagwi omo hai sakha di pal khai bol rok rakawi karai rogo songwi chama ta alada aram le. Hwnkhe norok khai tan bagwi uansukha omo hai khe picnic rok khaina hwno. Abo chwng no uansuk. Yango hwnkhe nai di Rigna Women ni dol. Yango selfie nao, selfie nao. Mobile battery paikha hwnkhe satungo mobile berai phano haino hai switch khulogwi tisa selfie mang nao bo. Yango tei khoroksa Rigna Women ni dol. Oro koita variety ni chamung rok tongna. Boni jaga bwle omo. Nwng to channel malik ya diba? Dol rok ni sinimung ridi ta. Borok bo jaga ni kisa simple ta. Chwng para kaisa ni no, mung khe Mika, yang khe Hani. Obo joto nini para ni mang da na onno para rok ni? Same para ni mang ta. Chwng gana gana chwrai phangjen simi ek loge pori phailai mani. Nini dol rok joto da kaijak bai kha kisa sai khna ri ta. Ye badi achhi baat kahi. Ani si sikang kaijak bo chini dol ni bisingo. Second o sao kaijaknai sakha de kisa. Yango. O yango na. Hwnkhe dol rok Rigna Women ni dol ni bisingo kebo single kwrwi kha hinwi to saimaya. Yango khoroksa tongo iko. Samajh rahe ho? Samajh rahe ho aap? Ang sai phano ang guarantee ri saimaya nwng single da sakha ri kisa. Oboni answer kwrwi phu, yes bo ya, no bo ya phu. Tam. Single. Nwng bisingo jesa khoroksa sadi chamung ni kaisa kaisa ni mung. Mo hinkhe awan bangwi. Omo hinkhe awan bangwi. Hinkhe bada kopi pakora. Bada kopi pakora. Omo khai yango. Egg boil. Hwnkhe yang khe apple, angur na? Angur, cake, mo khe kobi mui. Yango khe alu paratha. Oro alu paratha tongo, yango chips tongo. Maja. Tongo. Cake. Yango cake tongo, yang khai? Mimi. Mimi. Phuchka. Phuchka. Phuchka ni bagwi mui. Yango mui tongo leta peta, mane wngkha ta bugni ta. Alu mosdeng phuchka ni bagwi. Yango alu mosdeng. O hinkhe watermelon. Yango muri bai chanachur na. Salad hinkhe swnamwi tongkho. Norok khoroktamno pani puri challenge khai rina. Mane duita pani puri ta. Norok khoroktamni bisingo sabo puila pani puri no chai pai. Thungna sadi. Do, do. Mosdeng sara da challenge khainai na mosdeng. Mosdeng je painai bono ang rang 100 rinai bujikha. Da ko nadi mosdeng dawai ang ready himpro chiko ke bukhuk ta dadi ko. Khukti monok chong. Chana muchung bo ta chadi ko. Aja nok chaya saka no kai ri gari ani khukti phai tokha. Pa na bohok sanai se hode. Yago nadi, yago nadi, joto yago nadi. Ready, action. Bukhuk kholop pan chadi, jesa pan chadi. Je painai bo rang manai, dakti, dakti, dakti. Keo cha. Ai ba. Bukhuk akhaila, akhaila, akhaila. Pa paikha. Paiya khuda. Yango puila paikha nung second. Yango lada. अरे झूठ बोल रहा है। Hingke rang 100 nadi bujikha online no. Rang rohordi. Online no, online no, online no. Tabo cash wngna nango. Tabo nono rang ribo, o rang khorcho khai nung chabaiya, yango je chamung kwbangma, nung khi kwrwi thano. Rang maya kha ang nini channel phaiwi nono. Suprang nai hinda. To tabole chalai sina ang tongmaliya tei khukti phaikha pani puri kaisa chama bai bohok pungya. Norok audience rok naiwi khukti phai tongbai khele cheers hinka norokni bagwi. मार साले का खोपड़ी तोड़। Khua ta phwnang di aswk si. Norokni oro total khorcho rok busuk rok thangkha norok hisab da khaikha? Khorcho khai chwng count si khaya ko. O, mane alada alada khe khorcho khailai ta. Ono bisi khorcho khaikha ang khe to hakchal ni ba. O, nung le kaijak ba khorcho bisi ta risi ri ta borok le kaijak khuba no khorcho rang rok test ta sansi ri ta. Chwng bikhari wngjak omo chwng bai rang rok amtwi compromise ta khai. अच्छा। Nung bikhari da? Bikhari si chwng. Ge rang gwnang chwla rok kisa comments khaila. Amtwi ya, o rang gwnang bai thanani kok ya. Ge nung rang kwrwi bikhari bai thana. Phari kokno bisi saya khikrok suma yak bai no kek chakha do. To dai ro. Pakora. Kunya. No, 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 no. शाबाश बेटा। Yang se, nung sikla hinwi wansugo, iko naising tokho. Iko, iko naigede. Naigede. Malai na phaikha logi logi. Iko, o lachijak. Omo se joton swlai kothok. So sorry. Thogo, thogo. In dol Rignai Women ni channel o tam kok kwchana muchung. Bini channel no jotono naibai di, support khai di, like khai di, comment khai di, chajak ya naithok, naithok ya jotono sadi. Yay! Yeah. Wa, pa, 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 pa. Oh, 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 oh. Oh. Nung khai, bukhao kisa hamjakmung kwrwi da Rignai Women ni bagwi tugui chari di nung bo. Bo khai direct protein. Thik tong. Yango awan bangwi kebo chaya kho, abo khe ang chasinai. Awan bangwi si chini borokni jotono swlai kothok chamung. O, awan bangwi sao khai. Ang khayo ang. O, nung da? Do, do. Yes. Aswk gonta kaisa chakha, tabuk phano norok nai nai di. Bose paiya kho, oro tong kho kaina apple angur to kebo chaya kho, yango cake ro, o ma nahadi. Buji kha re, Rignai Women, yang se, nini dol rok pek khagya re. Guys, norok ni bisingo sabo sabo chakrak tong. Ano comments khai sadi, next time norok bai ang picnic khainai. Rignai Women ni dol rok bai naidi, busuk waste naidi, chips kaisa o chajaya kho. Maja bo khoroksa bo nungya kho. Available tong kho. Hey guys, finally jotono bohok pokthata pokthiti kai chawi yakoi buchalai bai kha. Yango norok nugwi mankha na pura bukcha hinoi nok ta wansukdi chwng paithakri chabai kha hinoi. Chwng kebo chabai maliya, tangwi chabai liya sagadi. Chamung kwbangma hinkhe ba chabai liya ta. Nono nogo mai chariya bohok bukcha khai tuma ponto nung chabai ya haida. Nung hai chabai khe ba, abo simi sai tong. Ang no bisi chao ta. Ani bohok naila rasam hayung tokhai ko phliwa. Tabuk hwnkhe paithago phaiya swkang koyek jona subscriber rok bai malaikha. Da, da, hambai. Bo school ni la nora? Oh, Kamalpur ni. Da. Chwng da? Yang ono beraina phaima picnic khayo, na mini picnic khailai mata. Chirik lai hwnkhe ba tamo wng lai kha no wanai kha ta. Hwnkhe guys, tini ni bagwi video aswkno, next video ni bagwi channel o kwtal khe channel no subscribe khlai di, comment, like khlai di, share khlai di.